Gopi ho jouse, nabonchauvin janpha kahin bol masapen un ahi. Hunting ho ni chelouna nasot lheh tan. Kana sei bangin, Kaile ho thingnoi camp tua hi thah a kache ding ahin, kana kigotna sot tan, eina kou nau jong. Hinla boina hahsatna lam chom chom kanei jeh a kana che theilou ahin. Kaile hon camp, Segun leiya hi camp mun ana sah u ahin, masanga amaho thingnoi ho na hat lai tah ti ding hin tan tin. Hilai mun lah chu, sepai hon khatvei neh tek dan u ahin, sei dan uva hi ambush gabol nauva mi nga lang atha u ahi ti ahin. Hicho chu lhadam hi diham, ipi hi diham vang kisei thei pon. Hilai amaho hin lou lam lhahna ho uva lampi pang lah ti ho ahin. Git le gao ahilouleh thil dang dang kija ji tiu hin na. Hijeh chun tujan phat na hi guys, iga che diu hin. Ipi um ham, umlou ham vang chu ana ve leu hen, ken jong kahe pon, che jong kache kha pon. Ole, na pan ngal u te na guys. Kipan na bang in to. Camp mun chu kilhung jep hi lai in. Jongle area chu kiphat tan tu hin na. Camp mun kom chu kiphat tai. Guys, lai lai tai camp chu, camp mun chu. Lai tobang lah na, chu hitai camp mun. A camp mun chu mun chang hin ga ve leu hen area hi. Mun jang hin. Lai lai camp mun chu ni ta o. Hi sei tah bang lai lah man hi hitai camp mun chu. Hilai Kaile ho thingnoi camp mun a, camp mun lui mun a. A nangho lhasetna jal a thi ni u ham, ahilouleh nangho lhagao lhadam ham, ahilouleh nelhao te ham, mu theilou a um, a gam mu theilou a um, gam nei um a nga an um ham, ahilouleh itin, thil dang dang, thil mu theilou a thil bol thei te nahiu ham. Hiche amaho seidan hiche lai lou lam lhahna kiho kivah ji hin, ahinle la. Hitabang git le gao ho thil ana kija jing jin. Hijeh a hiche kom lai mun hi, changa koiman kiho lou hi ti chu kija in. Amaho jong alung u anom mo lheh jing a seidan ahi. Hijeh chun tujan phat na keima Zogam Sihtui jong hi visit bol a hung kahi in. Na um u, na um lou ti hetchen nomna a hung kahi in. Ahinla na um uva jong nangho suboi a hung kalsong kahi poi. Na um uva ahile kichehna khat. Hilai Kaile thingnoi ho camp mun a athi ho chu nahiu ham ahilouleh, kasei tah bangin thil dang mu theilou a ho nahiu ham. Ahoi chu tale, git le gao khat nasem theina, thil bol theina thu kija banga nahin sem thei leu, hin sem tem uvo. Ei. Thil git dan dan khat lai chun thil pu git ga jeh na. Nang kichi mang ka, kichi ka sapun kin jong nang hon video guys ne chi thei ba. Camp mun nom tah vang ahi na, athim dan thingphung noi, che ho la pang tah hi amaho in aphu hi o thing ho. Thing ho na kiphu a training la na jong ana nei u hi. A camp mun jong chu ana nam nalai in phit bou phit tauvin tuin. Um leu kichi in tin, um lou leu kichi in tin na. Sei tam bei, option bei. A um le kichi, thetna hung kilang ding. A um lou le kilang lou ding hi jing o. Keima ngaidan tu chun git khat tabang chu ka ga ja in ahin la la. Kana khang jo ham le. Lai lah hi ha sei nau chu ani hin, an sei pen nau man chu tua ka pi na lah, ka hung kinungle na lah, lai lah hi to. Lai sa hi camp chu ni tan. Sa chu lam a nam na chu mun kan chi chu camp hin. Acha. Ni no chi chu jing. Lai lou lampi chun hitai o, lampi hi ana ho ji un lai lampi. Ila phana ana un. Lai hi ana ho ji un, hilai kona chi dan hi ja ji un ti. Cha, san ung dan no sa su hi le kilom no. Ngal chang ham, pi ham na su hi le kilom na. Chang kel ho na. As guys, su che che ing dan jo ti ho tabang mun la ho a. Camp muna athi den jeng thei chu lungdon vang um thouvin. Amaho lhagao lhadam nong chu ni mai thei. Hey guys, vacha chu bi le kilo. Hilai. Hilai camp, Kailong camp muna. Lhadam nahi ham. Muthei lou a lhagao lengte nahiu ham. Najanei nau, nathilbol thei nau. Amahon nasei jing un akhomi ten. Mi khat mi ni chi ahile koima. Kia lhem lou a, kicha lou a, in lang kile ka um pouve ati hin, ta chu nasei gin ni hi. Hia tujan phat na kahung ahin. Nangho thingnoi, ahilou le, lungnat jeh a thi nahiu ham, ahilou le, kithat nahiu ham, ole, min natha u ham, lou nalhadam u ham, ahilou le, muthei lou a lengte nahiu ham, nathilbol thei nau khat chu, jat chom chi a, neivetsah thei jong leu kipa um intin, jat khat na neivetsah thei jong leu kipa um intin, ahilou le, lim le mel a kila, shadow tabang a kilang thei te nahiuva jong le kipa um cheh inte. Ami vang keima neitoh kha thei lou ding o. Keima jong nangho imacha kasuboi lou ding. Boina dinga keima hung kahipon. Hitobang thil ana viral, keihon kana het lou jat dang hon ana het uva, hitobang gam u. Alou lamlhah chi nau a chi thi. Hei. Guys, na ja chi lai lon chu hi. Hung git na chu. Lai don chi mong mong. Namu vem sa nung hu guys chu. Sakhi nung ham ipi nung ham. Hei. Ai kit sun jao vem. Lungna tah a thi nahiu ham? Nahile hung, na tua ka git tabang, hilou le husa git, nahin tho chun tho kit tem uvo. Ami vang keima nei suboi lou, nei toh kha thei lou diu hi, a Jesu mina. Guys, na jao mai. Chong kichen ten tu vang chong ka ja hi lai ka masang don la hi. Lai la hi. Mun dang ngoh na thei ho na thei um poi. Thil bol vang san sa thu ve na. Jong guys, tulai ka gop jing tan. Phalbi dap toh. Ta jong hi nidan pung 11 le makhai kituh chet hin chia hi kei hi. Ka ga chi hi in. Anom poi guys. Hilai muna chengte, lhadam nahi u ham, lhadam nahi uva ahile, mu thei louva, husa git, ahilou le, ka git, ahilou le, thil kiloh pu, kikai pu tabang, ahilou le, thil kikhen pu tabang a, tabang thil hi. Che lhadam te, nel hao te, na ha bol nom un. Hijeh chun, hitabang thil ho ipi hitale. Nahin bol thei leu, nahin vetsah kit thei diu ham. Hei, hei. Na jao ve guys, pu git chu lai. Lai ton ta chi o pu na sa. Kin nu ha ke mun chan nu mong mong ha ke mun wa mun cham ta bang ke mang ha si mong mong he ma wan. Hichi lai ha ke mun don ta chu lai don chan hi tan lai mun cham hin. Lai la si si cham phe nga cham jing hi area lai la. Oi, mun cham. Ke mun chan hi tan a ke mu bo chan a phi ta vin. Tua hichi. Thing ho um dan nong ga kisel na them them a man ipi ham khat na vang hi dan hi na. Lai chu hin lai lou lam hla nau chu. Thing hong chu vet le vang chu pa, guys. Thingba a kun chun hung leng lha lai hin bo mat let let lu kilo mi ung e thingba um dan. Ave tin. Thingpah chung khun atou hen alai khun hung chom lhen la hin kol le kilom jeng ana ti in thil umdan chu. Hilai muna chengten athilbol theinau chu, ka git tabang chu khat, nei jasah uvin kicheh teh in. Na um uve ti vang chu, photchenna khat chu kanei in, ahin le la. Lai chu. Lai don tah chu hi o, thil hung pohna chu. Ima la mu ding la um pon. Guys, iti dan a, lai a chu pu am kati le lang hin pu kit o, ipi le khatvei ga ve pon te o pu na, hoi lai lai ta. Lai don vang chu hi tua hung pu na chu. A um u vang kicheh na. Keima suhtu dalin vang kasei bangin. Hilai a umte hi, lhadam te, nelhou te vang hinte, thilha cheh chu ahi ve na, ahin jongle. Hilai a thingnoi ana sei dan khosung miten camp nei nauva, ana attack uva, hikum lai muna mi li ana kap liu hi tiu hin na. Akap lih nau muna chu amaho lhadam jong chu hithei chu ho a chu pangsah a jong hithei ve hi o. Hinte kaginchat dol e. Nabol thei lheh uve na. Ami vang keima vang ima nei toh kha lou diu. Keima nong nangho imacha kasuhset kabolset lou ding. Nangho na um kicheh pa het nomna hung kahi in. Hi, hi. Henu, henu, henu pa. Guys, hu, hu, hu. Thing den ding a ve tiu. Guys, kanai him him chu khat ve o. Hu, hu, hu. So. Te na na, guys. Chi, chi, chi. Namu thei momo, guys, chi, chi. Hitabang la thil bol thei nau chu. Nei vetsah kit temo. Ahatna abol thei mong nahi uva. Ahilou le, hilai a kilanga mihem. Tahsa gam a mihem te lhem chavai. Lhu chavai jinga um chu nahi leu. Hin bol kit temo vo khat ve. Chi phung hi o guys chi. Phung noi. Chuti kihoi. Hilai a umte vang na um kicheh mong mong jeng tai na. Akihe. Na kicheh u na thil bol thei nau chu jat chom cheh nei hin vetsah uvin. Ahin hilai kakhona mun don tah hin. Aphalou, mu theilouva lhagao phalou te nahi u chu kicheh tan. Mi lhempu te, lhempu te nahi u chu kicheh mong mong tan. Hilai hin shadow tabang kilah theina nanei le nin kilahpeh temo. Hilou le, lim le mel a mu theilouva kilang te, natoh te mu theilouva, natong te joh chu nahi uva le vang nakilah lou diu hi mai intin. Kakhona don tah hin. Natoh vang chu na. Guys, anatoh dan a chu jat chom cheh chu hin vetsah uvin. Malai chun request hoitah kabol hin mu thei lou a, milhem te, lhagao phalou, milhem chavai te ahiuve o. Tule na thilbol thei nau, na thei phabep u, na bol thei chan hin bol uvo. Tuhin ami vang keima neitoh kha thei lou diu hi o. Hiche chu thupehna sangpen kahin nei u hi. Hei, hei, hei. Chu ve te, chu, chu. Kiten mong mong, guys. Phung noi chu ve te chu. Umna ton le le, chu, chu, chu. Chu. Mu thei uvem? Hel nu pa. Chi phung, chi, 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 chi. Kiten dan chu ve jing u, ano jing to. Ami vang keima neitoh kha thei lou diu hi o, hitabang a chu thil nin bol te na. Ka umna mun jeng chan a thil hitabang kichatna, tijatna nei le helou a nahin bol un. Ahin, hei. Chu, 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 guys. Kithing den jeng ave tim chu chu. Na gum u hi a, hiche kom lai a um te, milhem lhem jeng te, milhem chavai. Lhagao chavai te nahi uva le hung bol kit tem vo. Challenge kin bol uve. Nahin bol kit uva ahile vang lhagao phalou. Challenge kahin bol hi. O, tuhin. Ai sum lou ngap mai. Challenge hi bol mong kit ting chule na. Den thu ve o lai chu, lai a ka din hin na. Lai don a. Phung noi bang bang hin, lai ho kem hin, lai don ho. Nasa tho ve na, natoh chu. Koi ba kicha da da mi. Hei bon Pathen sunna puma na, Pathen Jesu Christa sunna jal a kikalsong ji a, ahilou le hangsan tah a. Jan noi jing a jong, jan gamleng gut mi mong mong jong chu ana kihin. Kiningchang lou a ka kinjap chu kei jong chu kan mi dinna, i dinna kom le le tabang thil chuti kiho jong chu. Hilai ho, hilai hi kem a chu lai don, lai don tah kem chu in. Hei. Ais. Hei, hei. Lang chu hi git ma chu. Lai, la, lai tun la vang hi lo na git chu. Kijep pu bang hi chu. Thing chung kijep pu hi chu. Abol thei uve na. Akichi uve. Kacheng uve, ka um uve ti vang kichi tah i vetsahna chu inei uvin. Viewers hon jong phatechan comment section a hung sei un lang, git ho chu naja uvem, thil kiho ho chu kichi nam? Hiche ho jouse chu phatecha kichen chetna keiman kahin vetsah ahin. Git kajahna chan muna hung kachi ahin na. Hei. Abangin seile kagit vang aha bol uve ti hin kilhep, kagit dan dan a husa git tuhsatna. A camp mun chu lai hi, o, lai hi camp mun cham te, lai don hi cham jing ahi lai don ta. Lai camp hi. Lai la jong hi camp mun hi pha hi. A khul ta na. Dalhah nau hi na sot tho tan. Thing ho jong na sang tah tah ni gam tai o. Lai la chana camp sau sung ho a ve leu chun kigol dan ho. Cho tu na mun dan dan a kido ni ho ko sung ho a ve leu te. Ahang mong te, mu thei lou a mi lhem lhem jeng te, mi suchavai, tahsa gam a dinga mi lhem te, nahiu chu kicheh tan. Ahin, hi sanga kicheh cheh chu nahin bol thei leu, kipa um cheh inte. Hei. Na jao ve. Hilai don la se, lai don. Lai don chi mong mong na. Um em ima, na lai don chu hi, lai don ta chu thil git um na dan chu. Ka git. Ka jong chu pasal ka git mong mong ta lung na ta a. Laicha de ku na ka ti de ha le na ta kikhai li go ham chi nget ngut ding na. Na ja thei mong em guys. Ken vang kicheh tin ka jai na ja lou le hung sei na, na ja u jong le comment hung sei u te o. Hichu mi tampin hiche hilai a, na thilbol thei kai lou ho gamvah ho camp a na thilbol thei nau. Mu thei lou a leng ten. Jat chom cheh nahin vetsah uvin. Keima changseh het le vet ahipon. Vannoi leiset pumpin ana mu phachan in ana vet diu ahin. Ahin na bol thei chan u thil hin bol un na. Ami vang keima Jesu mina nei toh kha lou pou leu tan toh. Lai mun hi a sei mong mong e. Hi. Ai, langsang vang hoi le lom na tua hung gin sa. Nai la chu. Tabang chu gin ile kilom. Ken ka ga ginchat a don don chu ka ngai ahin, kei muna um ka hin na. Hiche chu ka ga ngaina peh a ka che peh ji ahin. Hei. Hei. Ipi pi git jong chu. Bol vo, bol vo. Na bol thei chan bol un. Ka vet nom, ka ja nom, ka mu nom ahi. Tabang ho. Na thilbol thei nau pa chu ka het nom ahi o. Ka kicha pouve, ka lung aneo pouve kei o. Jesu tahsan na, tahsan chate. Thilbol thei vang chu nasa mong mong ana. Hei. Hichu ati guys. Hi, hi. Nasa mong mong tabang thil. Lim le mel a kilah theina nei le kilah pi tim vo. Guys, ka ching ka pi hi la phung nu kiong khat vei ka veng ka to. Lai mama chun langa ka, langa ka lut ta ji in china lampi chu ka hahsa jep min. Pe ta. Ka chi gu di na guys. No, ipi ti hi le. A lampi lam hla ho he a ve jeng te. Kun de nu ya. No mo, thu e. Thei ti nge. Chuchu ya na guys, hung cho, ta cha ha ha bol chu. Hi, hi ka den, nu, nasa mong mong chu. Chu, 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 chu. Phung nu ya kei chi, chi, chi phung hi tai o. Lai ta chu kei ko um hi. A ve jeng u te. Hla va chu chu ba. Hei. Nasa mong mong uve, na thil bol thei u na. Ami vang keima vang nei toh kha lou diu, o Jesu mina. Guys, akichi mong mong tai na. Hilai mun a chu ga um den a. Tu, jong hun di pun lai la chu ha bol vang chu kichi pen. O, kem tang le le, kem mun chu don chu hi nge na. Lai a um pa va, lai a lhadam um ho vang he ki, nasa mong mong te hi ve o. Mi lhem mong mong te, lhem pu te. Kiden ta. Hei. Hei git chu. Za thi vem la la kit le kilom. Nasa mong mong guys. Phalbi dap noi ana guys. Anu ma vang hi pui o. Hi, hi. Lai don chu hi, pu na chu nasa mong mong. Hei. Lai don ta chun hung pu kit ni, lai da hi. I nung langa kihi, nung lang hung pu, i ma langa kihi le, i nung lang pu, i nung langa i chi le, i ma lang pu kit ni, si lang chi le, lang khat lang pu kit. Hiche ho vang hi mi lhem mong mong te vang, mi khat mi ni chi le vang chu lhep chat vai jeng ahi. A khonei te kai le ten sei dan uva chu, a gam nei lai area la. Ahin, viewers ho, jan jong chu ana sot mong mong tan, adap jong chu dap cheh cheh gil ling tan na. Ana jeng ahi dap dan hi. Ahin, bol sot nom jong chu aum lheh in hijongle keiman jong kalel in, atap ma atap val ling teng le thil chu kicheh le hi jeng kicheh chu het nomna kicheh abou hin. Akicheh e aum uve ti chu kicheh ti nga hile. Sot tah bol a. Hi. Najao mong mong uvem chu. Tua hi thil jouse kicheh nei vetsah tauvin, kagit tabang ahilouleh thing kilo kiho pohgit bang. Na, ma vang Jesu mina keima vang nei tohkhah lou diu a. Ai sina, nasa mong mong chu, chu. Lai la ong chu ti chu. Be mong guys. Nasa mong mong lai la ong chu ima ti ding la thil la. Ji pon na. Kicheh jing, hi jouse mu thei lou a leng te. Keiman jona lang joh chu hung na in kating che ding lang joh chu, guys. Le, viewers ho vet dan na them un lang. Jan chu ana sot mong mong tan, atap val jeng in na, hijeh a chu kabol sot nom in ahinla bol sot jong chu thil kicheh chu ijakai chu imu cheh tah jeh uvin, keima jong kahin dalhah ding hitan hilai mun hi. Ale, hikom lai mun a, lhagao phalou mu theilou a lengte, hiche Kaili gamvah ho camp mun a na um u ti chu kicheh, hiche henom a hung kalsong kahin, kicheh mong mong tai. Tu a hi keima na camp mun u dalhah a, hikom lai mun hi dalhah a, in lang jon ding kahitan. Kinei cheh cheh jeng ana. Dalhah ding kati tah chun eiha bol mong mong uve na, tu tah chun. Atap mai ta chu, guys, kei kalel ta chu, ipi le. Thulhahna hin nei inge kating. Dap ma chu tap val ding tan. Hilai mun a chengte, na thilbol theina jouseu chu hetchehna kanei tauvin, nei hetsah tauvin. Ahin keima hilai mun a kona, in lang jon a che ding kahitan. Hilai a chengten jong, mi tunung tuban le, akho nei, a area, agam nei. Agam neite hitabanga chu ahung kalson kit uva, min gam le go ahilou le ham, lamlhahna anei uva. Nahin lhep kit lou diuvin jong tepna sangpen kahin peuvin. Tengle, keima jong hilai mun a kona kile ding kahitan. Kakilena, kakeng kakholhahna, kal khat kase a patna, tu le tonsot geiya Jesu mina kakhonung neijui theilou diuvin, thulhahna kahin neijun, nanghon jong hitabanga hi git le gao tabang nasem lou diu, mi jong nahin suboi lou diuvin, Jesu minin tepna kahin nei. Ale, guys, chan chu nanga mai tau te kei jong kile tang o. Um behseh poi na, guys. Guys, kile tai o. Ale, na chi peng peng. Sopi. Koi tabang. Hiche ka YouTube channel, Zogam Sihtui. Ana mu a, subscribe bol khalou ahi jongle, ilungsetna in nabolpeh uva. Ana mu lou lai, subscribe bol nailou um kha le lungsetna in nasubscribe peh cheh diuvin jong naheng uva kahung tauve. Tujan phat na hunting bol nau chu, hiche nau chu chan chun hiten lang. Kakipah e, jan a ve ho jouse vet nom un lang, sun a ve ho jouse vet nom un lang. Ale, nabonchauvin, viewers ho jouse, mangpha kahin thot uve.